Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Wa aláikum assalám wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Mor Rohingya baf bái, izzoddar maa boin ókkol, añára gom asó buli acá gorí. Aijjar video ibá record goríbolla honó season no asíl. Aijjar uggwá bol kéla óiye, bol kélaito gelam. Ere hodún añárar Rohingyar nojuwan ókkola, ere fowati háibo buli hoi, ki finnik hodiriya, fowat. Finnik hái, finnik hár maze hotá, bout hotá ucce ere, beci mani dilcasp, mani interesting hotábatta ókkol óiye. Toi híinore abar añára hoódde yián ekká memory hísabe record gorí félai. Toi añára zin nojuwan ókkol loi hotá hoir, hotá híin oinno maincé yó fúne fán, ekkán record gorí. Te gom óibo incállah? Incállah. Mora koi saá hábo na háli bazi. Saá hábo, thík asé. Thank you. Faribo? Okay. Há, bout gorom, it's okay. All right. Ehón añára record goríbar age kessú hotábatta hoiyé. Ere namor hotá ucce no? Namor hotá ucce. Namor babote ekká sual goijjó bóli no tui? Yián sual goró de ain. Mani añárar Bormar mazé zigín Arkanor mazé koum, añárar Rohingya koum asé, ninotti ekkán añárar sóiyi bamai tuáde ekkán Akiza nam asé, Musolmanor nam. Te ekkán bade añára zeéñtte niki iskulor mazé dakél ói, eéñtte dase arekkán añáráre Bormar nam dase Burmese name hoiyé diya ói. Te yiánor babote kessú zainto sair onottí, mani yián hoinnola, yiánor full details keén de yián ekkán zainto sair. Añí dui zon ni? Ji bái. Okay. Ere, kul tui fala de dikkó né sina ókkol? Ji, dikki. Kul golar maze ki de? Rosi. Ekkán fatta ekkán enguri no de, golar maze. Ji, ji, ji. Sina golar maze fatta, yiánor mani ki hoó, kuttaré hoó de, añí tor girós, tui añár kutta. Ki? Añí tor girós, tui añár kutta. Añí tor girós, tui añár kutta. Bormaye añárar uore Bormar nam yián impose goijjé de. Imposed. Mani bola zuri diyé de. Zobor gorí diyé de. Luwa baiyé de. Ehón mor bái to ki hoiyé, ibe iye hoiyé. Óde iskulor maze óde añára bamai akika diyé de nam yián diyé. Óde nam yián no faribó hoiyé. Hoiyé, hoiyé né? Ji, ji, sir. Kiyólla keén gorí hoór né? Tuáñr nam yián nam no hoór de. Hínsa gorí hoiyé de hotá yián. Hínsa mane hondilla hínsa, tui manúic uddá no. Tuáñr bafmaye diyé de nam yián nam uddá no. Mor nam loile tui manúic óibi tui. Mongfru hoó, Mongba hoó, Mongmei hoó. Honó nam nai bóle. Mongmei bóle kala fua. Mongmei hoó de ki? Kala fua. Mongni hoó de ki? Lal fua. Mongfru hoó de ki? Lal fua. Allaye nam diyé de Abdur Rahman. Añárar bafmaye, ó Rahmanor nam. Nam ze mata tuáñre, híte mataile sóab far. Kiyólla Abdur Rahmanor maze hoó lofzo asé, Kurani lofzo, há, Kuranor maze asé lofzo no? Fottí uggwá lofzor maze bóle 10 sóab. Tóile Abdur Rahman buli mataiyé de híyanor maze hodún sóab faiyé. Ji, ji. Hítara zodi Mongmei eng óile hondilla okomanor hotá ba asé. Gairotor hotá, gulamir hotá. Hoine? Ji. Hono decor maze nai, indira, Malaysia toliyo. Duniyar maze hono decor nai, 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 nam. Diyan. Nam diyan nai, diyan. Government ekkán bola dil diya bade nai. Diya bade nai. To yián mani tuáñre, tui mor kutta, ami to joi baji ekko. Ji, sóhi, sóhi. Tui mor kutta, toi, mui tor girós. Girós. Etolla tottí mor nam yián luwa foribo, en gotte. Amar e beci afsosor hotá, mor nam, mor ekta Bormar nam asé, mui zani no hong manjore. Zette mesor hal farai ruwa, mui hette garai felilong nam yián re. Ó. Ohomane, ohomane. Sóhi, sóhi. Ohomane garai felilong de. Aijja loti tar nam mottí ar luwa no foribo hoi. Ohomane garai felilong. Ere beci manúic añárar koumor bútore aijjó asé de, hindilla gorí nam de de, ore Bormaye nam diyan de ni? Ji. Bormaye uma Mong Zani, Zani. Buzóne? Rohingyaye Mong Zani Thukun Cho Mu Ong héng de. Lamba gorí. Kiyólla? Mor giróso gom fa fán. Lamba gorí cúndor. Mui afo mor giróso tui lamba gorí difilom. Hítar fuattú mohón lamba gorí. Mor mohón lamba gorí. Ar híte yiánore proud gorí zeri zaire Abdur Rahman yián no hoó, honnán hoó de. Zendegi mui tuáñra hoiyóm foilla. Nam fusár loi erar Mong la hoiyóm. Mong Tu Za Cho Mu Ong hoó de yián hoó de. Íte hoóne abar mani yiánor ki? Sói. Tóile foittó uggwá koumore ar uggwá koume gulam banaite foilla cúrur modde ki gore hoile, íbar identity yiánore ki gori fela? Hótom gori felaibo. Tuáñre, tuáñr identity re nofrot gora faibo. Tuáñr namore tuáñre nofrot gora faibo. Khair, nam hoóde yián ekkán beci dhoóñr ciz. Nam hoóde yiánottún tuáñr hándan nosol no lede. Sói. Tuáñr koumor pehcán, tuáñr pehcán. Mane, yiánore zodi se Mongfru, Mongmi, Mongni, Mongsu, Lusu, iín didde na ami cúa gorí, owe engán name Mongni we, Lalfua, hondilla fedela hotá bera, Halafua. Mor mocuwara óilde, mor, zerei añáratte mojburi túa goijjé, tui, thík asé. Aijjó Bormar moijjé kessú maincótte túa foribó de táile táit fare. Túa, no túiyo mui saile, bola de túa foribó hoile túa. Yián loi, yiánore iskulor moijjé estemal goijjé bas. Baáre ar. No túiyo fare, kiyólla ehón iba, en nai deki. Tar nam kiyólla Bormís nor, ere no fare den nai, kiyólla, Mong ere cát diba diyo, tum baza gun tuli ere, hom ibare. Fare, fare, fare. Fare, fare. Sorry, yián abar lore féllam, kiyá hoiye? Buza gun tuli ere asé, uan maincé tare deki, Borma fanna ka forer, Bormís fanna ka forer, hoi, Mema fanna forer, diyan Mema nam ekkán diya foribo. Hé, no tare. Mogor u gulam banai diyan, ore kiya diyan hom za. Diyan hom za. No, hoda no buzé de, amar maincé, amar maincé no buzé. No buzé de. Hé, asole fanna loi nam loi forok. Hé. Oi de fanna forer de, Borma fanna la. Te ibá óilde Borma nam, nam óilde uggwá decór. Borma decót asé, amar fonná ibá, language ibá, amar fora buli. National fonná óilde. Mui age ekkán hotá yián hoiyóm. Lekin ete beci hás gorí ziín kipina de, ar hodán, 4 bazi, 5 bazi, 5 bazi, 6 bazi gorí no fore diya, asé diya. Ítara, hode nam loi uddá hode ítara, ami zene. Hí becara óiye no buzé de, Rohingya bái to mor bái óiye de. Hí becara óiye no buzé de. Nam yián foila cúrur gulamir foila kodom. Tuáñre kuñror patta di félai de. Mor nam tu, mor gulam tui. Hoile de. Te tolla nam hín yián goijjó. Tuáñre, tuáñr bafmaye ziyán nam diye yián ki goró? Ar yián hoto boro ekkán Allar niyamot só. Hoto boro ekkán Allar niyamot. Tuáñre mataiye de ya, bout zonore mataiye de. Muhammad Amin, engori mataiye. Muhammad mataiye de tolla, hériye Allah sallallahu alaihi wasallam nam dóijje. Amin, engori Amin mane ki? Amin mane ki? Amin, no, amin mane mane biccác gorí fare de. Biccác gorí, dua gorí fare de, amin. Biccác. Mane, to amin, engori amin to sob paiyo. Ar insánor ekkán demakor ekkán fitrot asé de, zare ziyán matat táke manúic íba yían boni zagói. Manúic uggwá tui sur, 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 sur hoóte manúic sur ói zagói. Manúic tui gom, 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 gom hoóte manúic gom ói zagói. Manúic uggwá tui tarif ekkán, lokob ekkán diyó gele, mastor, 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 mastor hoóte hoite hoite, manúic mastor noile mastor ekkán mastor ói zagói. Hé? Ar nickname yíanor babote, honnán? Mane, manúic uggwáre ekkán kitabi nam diya. Hóraf. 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 Mane, lokob nam asé. Nam hoóde, nam beci regi re. Nam beci regi re, beci important. Tuáñra mesalor moijje, ekkán, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahabi ókkolore bout nam ókkol dite asé. Abu Huraira, ítarar mottún asól nam Huraira asíl, íbare Abu Huraira buli Allar nobi dite nam yían. Ji. Abu Huraira. Hozorot Ali radiyallahu taala anhure Allar nobiye Abu Turab buli ekkán nam dite asé. Ador gorí, híin ador gorí maza dibo. Híinor modde hodún hékmot asé, híinor modde hodún, mane, híndilla nickname ador gorí mata de híyano, híndilla ekkán nam do, ziyánor modde mani asé, ziyánor modde gom mani asé, ziyán loi bái ki goré, boni ahe. Misalor modde manúic uggwá amar koumor bútore endilla uggwá manúic asé, beci bahádur. Ibare bahádur mato. Buijjó né? Ar uggwá manúic asé, iba Kurane háfez, ibare amne háfez sáb mati dóro ni? Iba iyan ibar lokob no ni? Iyan ibar nickname to. Híndilla híin mate fariba. Buijjó né? Híine tuáñre gulam no bana. Abbar nokso modde, mama here, fucuñña, kalabotu, mata diyo asé uwa. Híino gulam no. Kom az kom mataile sóab ador za, yián táibo, ene kamar ke nonai gori mata duwa. Gok gori, nonai gori mata de. Thík asé, yián duri ano, mogor aro zone tuáñre ki diye de? Impose goijjé de, bolajuri goijjé de, hukum goijjé de, yián modde ki, yián mane hóraf. Enne oinno hálotor modde, mesalor modde dóro, tuñí azad ekkán dec, tuáñr azad dec, azad decor modde tuñí hoódde ki mor fuare mui ekkán ador gorí de na endilla nam ekkán thiyong. Sótu nam ekkán thiyong. Híyan gulami héyal no, ehón Bormar zeén asé híyan gulami, híyan impose on us. Tui bái gorí impose goijjé, yá to direct impose goijjé. Tui bái gorí pressure diyé. Owe, mor nam zale. Owe, kon khate owe, kholu mara re. Rilu mara. Hé? Rilu mara. Rilu mara, kholu mara. Hé? Ode mogru kogu bera bula. Rabare sara. Hé? Rabare sara, ute sara na utun kono. Utakti kore ite rawe jagoi. To in gulami héyal atok kore. Iyan to bon goribo, inshallah.